Ho yog niam, noj miaj tseem tau hlab os. Yog muaj nyiaj ces kav tsij muab nyiaj los kuv mus noj qhob noom xwb os. Niam, ua li cas tag kis no tsis pom nyab lawm, nyab pais twg na? Yog me tub, yog tsis pom nyab ces nyab mus cov zos xwb os, es koj muab tsis los na? Hoob nab los xwb niam. Ua cas nyab tseem siv pais cov zos na? Nyab twb ua siav tas los. Me tub, zaub mov kuv twb ua siav tas los. Niam, yog li ntawd koj ua tshais xwb los? Kuv ua xwb mas. Yog tias koj tshaib plab ces koj mus hais koj noj koj, ib ntsis nyab los nyab mam noj. Ua li ntawd niam. Niam, es nag hmo koj pais las nplej tag li cas lawm? Me tub, kuv twb mus ua tas kab nuj koj tuaj es kuv dob dob ntawd thiab dob tag ib qho li nram qab ntxiv xwb. Li ntawd los? Kav liam mas, cia tej hnub twg nyab wb mam li mus kheej ua. Ua li mas, tej hnub yog tias nyab deb nquag ces neb mam mus kheej dob, es yog koj tshaib plab ces kav tsij mus nrhiav mov noj mas. Ua li ntawd mas niam, yog ntawd ces kuv mus nrhiav mov noj lawm, kuv yuav pais saib txiv teev lawv ib pliag kuv mam los. Es koj mus dab tsi nram txiv teev lawv na? Lawv ua cov zos nug txiv teev seb ho puas muaj chaw ua hauj lwm qhov twg yuav mus ua zog xwb tsis muaj nyiaj siv lawm. Ua li ntawd mas kav tsij mus nrhiav mov noj mam li mus. Nyab Txawj, koj tuaj cov zos ntxov luaj es koj twb noj tshais los? Ho yog Maiv, tej tshais ntawd ces tsis noj li os, tshaib plab thaum twg mam mus noj xwb os. Es hnub no koj mus dab tsi na? Nyab Txawj, hnub no tej zaum kuv nyob xwb os, es tsis noj tshais tsis tshaib plab los? Maiv, tej tshais ntawd tsis noj tsis tshaib plab li os, yog tias koj nyob ces ib pliag mus ncig ua si os. Ub, nyab, kav liam, kuv tsis mus, koj mus koj xwb. Kuv tseem yuav tsev, ib pliag kuv niam nkawd los nkawd cem na. Maiv, tsis ntshai koj niam nkawd cem li os, es koj niam nkawd muab tsi na? Nyab, kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus de zaub nyuj os, es koj pheej yuav mus ua si, tij Nuj Txeeg tsis cem koj li los? Ho yog koj tij Nuj Txeeg yuav cas cem kuv na, kuv xav mus qhov twg ces kuv mus kuv xwb os. Ub, nyab, kuv mas kuv xav kom kuv tau mus ywj siab yam koj xwb os. Hais tsis mas, yooj yim mus no mos thiab kom koj mus yuav txiv mas. Kav liam nyab Txawj, tsam ces kuv mus yuav txiv, kuv tsis tau ua tus loj yam koj. Ho yog hais tsis koj na, kuv twb hais koj tag ne, kom mus yuav cov tsis muaj txiv yawg yus thiaj tau ua nab ne. Yeej yog ib yam koj hais mas nyab, tab sis kuv tsis tau xav yuav txiv, kuv nyob li no ib ntus so. Ua li mas, es li ntawd koj puas nrog kuv mus ua si na? Kav liam kuv tsis mus nyab, es koj mus koj, tsam kuv txiv nkawd los nkawd cem kuv. Aw, ua li ntawd mas yog koj tsis mus ces kuv mus os. Ces koj mus koj. Mus koj tuaj. Ua cas tam sim no yuav mus laus luaj li, tsis zoo li thaum hluas li. Yog zoo li thaum hluas mas tej nyuag hluas nkauj hauv Facebook no xwb mas ntshe yuav mus ntsib txhua tus li ntuj. Ntshe tiam neej no tsuas yog xav xwb. Ub, txiv Teev nyob tsev xwb. Tuaj me tub, nyob tsev xwb los? No. Txiv Teev, hnub no es niam ntxawm neb tsis mus dab tsi los, neb nyob tsev xwb los? Me tub Nuj Txeeg, koj niam ntxawm wb los nyob tsev xwb os. Es koj lam tuaj saib wb los tuaj muaj lwm dab tsi os? Txiv ntxawm, tsis muaj dab tsi thiab os, txhob txwm tuaj saib neb xwb os. Es kuv xav tuaj nug koj seb koj ho puas paub chaw ua hauj lwm qhov twg, xav mus ua hauj lwm thiab seb puas tau qhov nyiaj los siv no. Yog me tub, kuv los tau ib ntus no kuv niag hauj lwm no ntau, kuv twb tsis tau khoom mus nrhiav hauj lwm li thiab, xyov puas muaj hauj lwm ua li thiab. Txiv ntxawm, koj sim pab nrog kuv xav seb yuav mus nrhiav hauj lwm qhov twg thiaj muaj hauj lwm ua ne yom? Yog me tub Nuj Txeeg, Kuv los tau ib ntus no ces kuv twb tsis ua hauj lwm li thiab, twb tsis paub tias muaj hauj lwm ua li thiab. Ho zoo li ntu ntawm ib kuv tseem nquag pais ua hauj lwm mas hauj lwm mas muaj ntau. Yog hais tias koj ua hauj lwm no ces kuv mam rov qab hu rau kuv cov phooj ywg seb lawv puas muaj hauj lwm qhov twg ua, yog tias muaj no ces kuv mam hu koj xwb mas. Ua li mas txiv ntxawm. Txiv ntxawm, cas zoo li nyuaj siab luaj. Ntshe kuv lam muab tham tham rau koj seb koj ua txiv koj puas muaj ib qho tswv yim yuav pab tau kuv. Me tub Nuj Txeeg, koj muaj kev nyuaj siab tsi los koj tuaj tham qhia rau koj niam ntxawm wb thiab mas. Txawm tias koj txiv tsis nrog koj niam nej nyob los twb tseem tshuav wb, wb yeej zoo tas yam koj niam koj txiv thiab. Txiv ntxawm, kuv twb xav tias yuav mus yuav nyab es los pab kuv niam ua noj ua haus no, tab sis mas ua cas kuv tseem mus yuav tau tus nyab es tsis hlub kuv niam wb li, xyov yuav ua cas li txiv ntxawm. Ab, me tub Nuj Txeeg, txij thaum koj yuav nyab los no twb tsis tau ntsib neb li, xav ntshe neb nyob neb ntsiag to, xav ntshe tsis muaj teeb meem dab tsi no, ua li cas ho tseem muaj li ko thiab na? Yog mas txiv ntxawm, txij thaum kuv yuav nyab lawm ces tsis tau sib ntsib lawm, nyab lub neej los nyuaj ntsuav no kuv thiaj tsis tau tuaj qhia rau koj xwb. Me tub, koj txiv ntxawm los twb nyob qhov nyuag no xwb, yog tias muaj kev nyuaj siab tsi los kav tsij tuaj tham qhia rau kuv thiab mas. Es yog ua li cas nyab pheej ua li cas rau neb na? Ab, txiv ntxawm, nyab ces kuv mus ib qho twg los los nyab yeej cem, ho kuv tsis nyob kiag lawm ces nyab yeej muab kuv niam yuav ua qhev li os. Es me tub, koj tus nyab es pheej coj li ko, yog li koj puas tau coj mus rau cov neej tsa hais dua ib zaug li mas? Txiv ntxawm, kuv los hauj lwm ntau ntau ho neej tsa los nyob deb deb thiab, kuv twb tsis tau coj pais li os. Me tub, kav tsij coj mus rau neej tsa hais ib zaug seb nws ho puas yuav hloov, yog hais tias nws hloov los kuj haj yam zoo, yog hais tias nws tsis hloov no los kawg peb mam ho sib tham dua tshiab xwb mas. Ua li mas txiv ntxawm, kawg li ko xwb os, kawg coj rau neej tsa ntuas seb nws ho puas hloov xwb. Yog zoo li tam sim no xwb ces kuv dhuav kawg li, tsis xav nrog nws ua neej li lawm. Yog mas me tub, yog hais tias yuav tau poj niam yog tsis mloog yus hais ces leej twg los yeej dhuav dhuav ib yam mas. Tab sis mas luag twb nyob muaj neej muaj tsa, coj mus rau neej tsa hais ib zaug seb nws puas ho yuav pauv li cas. Ua li ntawd mas txiv ntxawm, cia kuv mam coj rau neej tsa hais ib zaug seb ho zoo li cas. Es txiv ntxawm, hais txog hauj lwm ces thaum twg koj paub no ces ho tham tham rau kuv thiab os. Ua li ntawd mas me tub Nuj Txeeg, cia kuv mam nug nug kuv cov phooj ywg seb puas muaj hauj lwm qhov twg ua, yog hais tias muaj no los kuv mam qhia rau koj. Ua li ntawd txiv ntxawm, ces kuv twb tuaj ntev thiab ces kuv rov qab lawm. Ua li mas me tub, es kav tsij pais ua tib zoo hais nyab seb ho ua li cas na, yog muaj dab tsi no los kav tsij tuaj qhia rau kuv thiab. Ua li ntawd, ntawd kuv mus lawm. Ces tais koj tuaj me tub. Ob, ua cas tej tub no twb tsis muaj txiv los tseem mus yuav tau tej nyab zoo no thiab lauj, cas pab tej nyuam no nyuaj siab luaj li tub. Nyab, koj mus dab tsi ib tag kis no koj puas tau noj tshais na? Tsis tau niam, es nej noj dab tsi os? Tsis muaj dab tsi noj li nyab, noj mov ntxuag dib thiab ntxuag zaub xwb. Koj tsis los kuv tshaib tshaib plab kuv twb noj ua ntej thiab. Haj yog niam, nyob hauv tsev heej cas tsis nrhiav zaub noj na, noj tej ntawd heej yuav cas noj no. Ab nyab, twb tsis muaj dab tsi noj li, noj tej ntawd los lam noj mas. Haj yog noj tej ntawd heej yuav cas noj na, koj puas tshuav nyiaj? Tshuav nyiaj ces muab qhov nyiaj kom mus yuav qhob noom noj xwb os. Ab nyab, yog tias koj tsis xav noj tej ntawd ces no yuav mij los noj mas, noj qhob noom es noj tsis tsau li os. Haj yog niam, noj mij tseem tau hlab os. Yog muaj nyiaj ces kav tsij muab nyiaj los kuv mus noj qhob noom xwb os. Ub nyab, tsam no twb tav su es kuv twb tshaib plab thiab ces yog tias koj tias laj laj hlab mij ces koj yuav los kuv nqa wb noj yom. Haj yog niam, kuv dhuav dhuav mij thiab, kav tsij muab nyiaj los kuv noj qhob noom xwb. Li ntawd thiab los? Tshuav 5 phav no koj mus qhob noom koj noj xwb. Ces kuv mus. Ab, cas twb ntshai ib tug nyab zoo thiaj li xav tag npaum no los cas tseem xav tsis tau tus nyab zoo thiab. Tseem xav tau tus nyab es paj ntaub los tsis pab yus ua, niaj hnub los taj nyiaj mus noj qhob noom xwb. Hnub yus muaj ces thiaj luag ntxhi os, hnub yus tsis muaj ces yus ntsej muag dub nciab xwb, xyov yuav ua li cas li os ntuj. Niam, yuav laj qhob noom los? Laj qhob noom yog koj tsij noj mas nyab, yog koj tshaib plab na. Niam, ib hnub no nyab tsis tau los los? Nyab twb los me tub, tab sis nyab tias nyab tshaib plab kom kuv muab ib qho nyiaj rau nyab mus yuav qhob noom los noj no, nyab noj qhob noom tom txaj tod. Ua yog niam, tshaib plab cas koj tsis kom noj mov xwb, koj tseem muab nyiaj noj qhob noom tsi, noj qhob noom xwb niam tsau cas lauj. Ua yog me tub, kuv twb tias tshaib plab ces kom los noj mov no, nws tias wb noj ntxog zaub thiab noj mov ntxog dib xwb ces no nws noj tsis tau no, kav liam mas tsam nws ho nqhis ces nws noj nws mas. Ua yog niam, muaj dib muaj zaub noj ces zoo kawg mas, tseem noj qhob noom, nyuam yaus thiaj noj qhob noom as. Kav liam me tub, txhob hais no ntau, tsam ntsis ces nyab tsis nrog wb nyob los. Ua yog niam, tej nyab ces yog nws xav nyob ces nyob, tsis xav nyob los kav liam xwb mas, koj tseem khuv xim dab tsi na. Niam zoo siab xav li me tub. Koj npauj, twb muaj mov cas tsis noj mov, mus noj tej qhob noom ko xwb na. Nus Txoog, tej niag mov ntawd niam noj tau cas, noj qhob noom noj tau kawg mas. Ua, yuav noj qhob noom ko cas tsis nrog niam ua paj ntaub thiaj tau nyiaj yuav qhob noom noj, tseem los pw cuj ca ko xwb na. Ho yog tej paj ntaub ntawd nkees nkees ua na, niam ua tau nyiaj niam mam muab nyiaj kuv xwb os. Hais dab tsi ko na? Koj twb yog nyab na es koj tseem tos niam pog ua tau nyiaj mam li nqa nyiaj mus yuav qhob noom noj xwb. Ua cas zoo ua nyab luaj lauj. Nus Txoog, tiam 21 no ces cov nyab no ces hais tsis zoo no xwb mog. Koj tseem kom kuv ua paj ntaub cas, niam tau niam mam muab nyiaj kuv siv xwb mas. Ua, koj tus poj niam ntawm ko hais dab tsi ko? Cas kuv hais ib los xwb koj xa kaum tawm lo kuv na. Txhob hais dab tsi ntau, tsij nrog niam ua paj ntaub tsam koj mag os. Nus Txoog, kuv tsis nrog niam paj ntaub niam twb tsis cem kuv na, thiab niam muab nyiaj kuv siv niam twb tsis cem kuv na, cas koj cem kuv tag npaum koj na. Kab Npauj, koj paub qhov niam tsis hais koj lawm na. Niam twb dhuav koj txaus na. Kuv yog koj tus txiv, yog kuv tsis hais koj thiab ces koj tsis muaj nqis dab tsi lawm os. Yog niam neb tsis hais kuv ces kuv haj yam tau zoo nyob xwb mog. Yog mas, yog tias niam wb tsis hais koj ces koj tab tom tau zoo nyob xwb. Txhob dab tsi ntau, tsij nrog niam ua paj ntaub, tag kis wb yuav pais saib niam tais los. Tsij mus ntej kuv mam los puv mas. Tsuag na. Ntshe kuv niam mus li noj qhob noom tsau kuv thiaj tsaug zog. Nyob zoo, ua ib yam li nyob tsev xwb los? Ua ib yam ib ntus no tsis tau tuaj saib nej li, nej ua dab tsi xwb na? Ib ntus no peb nyob xwb thiab es tsis pom koj li, koj mus dab tsi xwb na? Ib ntus no tau tsis pom kuv los thiab kuv mus nrog lawv ua lawv txoj kev tshiab cav hlo xwb os. Los es koj twb mus ua tau tsawg hlis na, es mus ua puas lab nyiaj thiab? Kuv twb mus tau peb hlis no thiab, twb tsis lab nyiaj li, lab me txaus yus siv ntawd xwb as. Zoo mas, es koj lam los saib tsev xwb los yog koj tsis ua hauj lwm lawm na? Twb yog mus ntev ntev lawm, nco cov laus los saib lawv xwb os. Yog hnub no tseem rov qab mus ua dua thiab. Li ntawd los kav tsij rau rau siab mus ua hauj lwm thiaj tau nyiaj siv os. Zoo yam peb nyob hauv tsev xwb ces twb tsis tau nyiaj siv li os. Ua yog peb mus no los niam tau nyiaj thiab os, tab sis tsis muaj dab tsi ua lam mus khwv me nyiaj ntawd xwb os. Zoo mas, tsuas muaj hauj lwm ua xwb ces zoo kawg li os. Es koj mus tid koj tham puas laib hluas nkauj thiab na? Hluas nkauj mas muaj coob kawg, tab sis tib co lawv twb tsis nyiam yus li. Tab tom tham tau ib tug nyob tim lawv lub zos Roob Nyuj tim xwb os. Es ib ntus no npawg Nuj Txeeg neb puas tseem sib tham thiab na? Ua yog pom koj hais dab tsi ko na, nej cov txiv neej dag li dag xwb es, Nuj Txeeg es twb yuav poj niam los. Os, los kuv mus tau ntev ntev no es npawg Nuj Txeeg yuav poj niam lawm, nws tsis qhia rau kuv paub li. Nws yuav poj niam qhov twg los xwb na? Xyov, kuj tsis paub thiab, tiam sis mas hnov lawv tias nws yuav poj niam pem lub zos Pas Av los no. Los nkawd sib yuav tau ntev no thiab los puas tau noj tshoob na? Ua yog pom nkawd twb sib yuav tau ob hlis no es Nuj Txeeg tsis hu xov tooj tuaj qhia koj li los? Nuj Txeeg tsis hu qhia kuv li as. Es npawg Nuj Txeeg yuav poj niam koj puas mob siab thiab na? Tsis nco qab mob siab li as, lawv twb tsis yog peb cov hluas nraug. Txhob dag li koj, thaum ntawd npawg Nuj Txeeg mus hauj lwm ntev ntev xwb koj twb nug kuv koj twb nco nws sab. Ua yog hais dab tsi ko na, thaum ntawd Lam nug seb nws mus dab tsi xwb os, kuv nyiam nco nws na. Nkauj Iab, ntshe koj lam hais dag kuv xwb os. Muaj nuj txeeg neb sib raug zoo mus ne, yog tias muaj nuj txeeg yuav poj niam koj tsis mob siab ntshe koj lam hais xwb pob. Ua yog Pov, hais dab tsi ko na, hais tsis mob me aiv xwb mos. Nej mas txawj dag tiag nej cov poj niam, tub mob siab los zais tus nti niam twb tsis mob siab li, dag tiag. Ua yog niam yuav zais siab cas na, mob siab me aiv es kuj tsis qhia mos. Los tsam no kuv mam paub tias koj mob siab rau Npog Nuj Txeeg thiab os, cas mob me rau Npog Nuj Txeeg thiab. Es sib tham ib zaug es lam mob ua si xwb os. Txhob dag li koj, niam muaj ib tug neeg nyob mob siab ua si thiab os. Tus neeg yus hlub tiag lawm ces hais tsis yeej mob tiag tiag los mas. Cas hnub no tsis pom koj niam lawm, koj niam mus dab tsi na? Kuv niam xav khaub ncaws hauv tsev xwb os. Los Nkauj Iab, koj niam nyob hauv tsev xwb los? Es kuv twb tuaj saib koj ntev thiab ces kuv mus tsev los. Yog ib pliag koj pais mas, ntev ntev kuv mam tuaj. Thaum twg khoom li mam rov qab tuaj saib koj thiab, ib hnub no yog kuv tsis tau mus hauj lwm li cas no ces mam rov qab tuaj saib koj dua. Li ntawd mas. Ces li ntawd kuv pais na. Ces koj mam pais os. Niam, kuv tuaj hais rau koj, tej zaum nyab wb yuav pais saib niam tais os. Twb los ntev mus mas me tub, yog li ntawd neb mus tseg hnub nej mam li los. Niam, tej zaum mus ib ob hnub thiab os. Koj nyob no ces koj zov tsev, koj txhob mus ua teb los, nyab los no ces peb mam li mus dua. Ua li ntawd mas, yog li ntawd ces peb tsis los no me tub. Ua li ntawd, yog li ntawd ces kuv npaj khoom los. Niam, yog ntawd ces wb pais ob peb hmo mam los. Ua ntawd mas, tsij mus tso neb ho los. Ces mus ua saib nyab. Ntawd mas koj nyob ces koj mus khab nplej dob thiab. Ua ntawd mas. Ua cas tsam tom thab laus no mus dab tsi ib hnub no tsis txawj los tsev li ne? Me ntxhais, pom neb tuaj sav. Tuaj hnub no neb puas sab na? No. Ua yog me ntxhais, neb tuaj ib hnub no ntshe sab heev pob, tshav kub tag npaum no na. Yog niam, tshav kub thiab mas sab tiag li os. Yog mas me ntxhais, tuaj puag nram nej tuaj ntawm no deb tag npaum cas thiaj tsis sab na. Yog mas niam, tuaj nram tsev tuaj rau nrad ces yeej ib nyuag qho thiab os. Ua cas tsis pom txiv, txiv mus dab tsi los? Xyov a, pais no tod ces cia li lawm tsis los li xwb a, ntshe tej zaum ntshe mus ua si saib qaib sib tog los cas lauj. Ub, pem no lawv nyiam tso qaib sib tog thiab los? Cas tsis paub, tag kis no npaj kom ntxov tuaj nrog txiv pais saib ne yom. Ho yog vauv, pem no ces tso tas li os. Koj tsis tuaj ntxov zog nrog koj txiv mus saib ne. Niam, es txiv mus txog twg txiv mam los na? Ho yog koj txiv mas ntshe tsaus ntuj mam los. Es me ntxhais, ntu no nram tsev vauv nej ua dab tsi xwb na? Niam, nram tsev peb thiaj liaj teb tag thiab os, peb nyob xwb os, es txiv neb ne, neb ua dab tsi xwb os? Me ntxhais, koj txiv wb ces nyuam qhuav mus muab qhov niag nplej nram teb kheev kheev dob tag ces ntu no ces wb los so xwb, koj txiv thiaj mus loj leej xwb. Li ntawd los niam, yog txiv neb twb ua teb tag ces vauv tuaj twb tsis laib nrog neb ua os. Yuav cas hais cuag ko a, nyob tom tsev tub nkeeg tub nkeeg xwb, niam ua koj noj xwb, yog tseem tshuav teb koj ua puas tau os? Ntuj, cas niam hais cuag koj xwb. Ho yog kav liam mas, tsam tshuav ntau ntau zaus, lwm zaus tso mam li pab wb ua los yeej tau. Es vauv neb tuaj deb ces tsam sab neb ces nqa neb hnab mus cia hauv tsev mus so. Tsij pem so.